tigi ayeta kono wajama rero ne TVS ya moira rero ne bajaji rero ne wani bibiti rero ne corona rero ne Mercedes Benz ayatika no nyane turere moire you are less concerned hallelujah ikia wesa ligetoa ento kende gensi kona kokala ro muntu ndi nkona kokerangeri yore no manana hawa dala maturano igorwe sabana obaramaki muno kona kusaba igo mwali ngo kwali lakini tuatera rango bwanjani bwato kokya twababaya asabane liriri bono gwakora karone bituru buno utagete gwakora buno utagete iri aya bono mpe nina naende ga igo musangerekano no tole nane no ro deba igakera eta yoke yani bakeyao elibono leta ya nkie kibono gekorokwa mwomo sundangojo ayenokira nkira kiringo teba igori chintakana na baburaka ngakingo teba pako montai ngaki entakana no muburaka nyetige abangira bare bakoro kuchikorera omo kungwa go kwerwa oyenge moina asenge njaja etengina biaro mo kungoyo omenya kama tengo menyete garansio minto tali wana jake bitina yonya garansio le penyoro aja muso mo ngana manyale aronjo isi na alis wana tinda babuata bia narot garansio nyoro amuso garansio na baja jake bitina ko kare kare ri nane baje tina baigwana na ngina bia orojo nya kanyogo sase to masacho ole moyo kakibona arona liako cha kokomore babo mwana ona tali ko genkani sikamero kugo yaba ato kamenya yora sari chinsa omongi no riwo no moroje ga na ro mugambi mugaka tai ko igu ade mure mate miyaka yo mugaka ari ko gamba ya bona ga kinje na ro gosorreiga kwale kanyo ibesa biru ba kwa bya malika oge ando chibwe menya ari bosongo okore biasara taracha baba osomya abana bao ande ko chinonyoro monta koire abangiro bari bakona bakore bituru turubire kabere iyo yaramia ikomena isana jakire bungo bitano bibere Yaramia nje nabasongire asemeche yonsi yense yabo naitira abana babo igwa nonya naye nonya koroje ngambu yore bana lituke limo konuko buge nasiriria abantu bane ekiagera tibangonchokereti batige chinjere cyabo bizano bitato abakungwa baboraka batigaira abange mono kobwo Kenya nyanja narendira abaiti baitira abamuramo basogati immo basoyigoro na batigira abange nabale bosa bangira bale bosa abanirega kibana makara ya koramuna likuwa rojo lyo moina koreta narendira obororo nawo mondoko motaigora se bali mubasokana ngakyo mondoko yoro nonya no mokungwe boleta abana batanu na babere nonya kwa boleta batanu na babere diga kogire kaso mu ichano ojiolio dagera ko yo ya kurumoche umata to ikurumoche aya nana nonya nilie ekurate ya kuru ko kwagire ka ase kwagera moyo nano moirio ndojire kibwakaraiga oi kota aya ana kugire elia ya ko kwagire kibwakaraiga ikompore ro aba kungu bakorera yani nyanga ko bori likwara gosekerera ngotenga bakungurira buna bakungu bawo kareki okore mengoro karare menyenge mangana na maoncholi na bora soimo montabro okonya ikiongoro nonya na bakere erine koroka goko na gokora ige ke na bokera gere nsuke gocha indore goseni imbete kura tense erindo konyo haleluya takoro romo kungu tigiru moino aso ko mogenka ngagende amanene nkorentare ke kone buomo gasoigoro aya nonya koroche ngaba ono bachogete mbuya bare litukeli monko minjoli wore elindorere ana no bara bake na muna tubate kanene ata no mumne Josephine ga atwano kolera iga atwa kolera mokungu rongo to gokura ga kyoso kelio inga kibono ko baiga igote ke tena yo ako ga sete ga lirinje na bakwara na re iga aki mokungu le muna bakungu bakolera ako go segeta mune au kwe bise ajaibe lakini okolete maki omineti goko na gokora kende gionsi na kitu atero kuna 288 nga kende gionsi okora tigo mwanja ni gotokonye erinde tomenye muno manana aga netie wangita tata aye kora so bosiwense
karerengeri ekegokorera omonto inche ndakore ng'aki ndakore ababora kambare bange eng'ukere mogondo yani akogenda mogondo asoka kuomania eng'uko yarira marabuoni igunakayete eng'ukeye gaki yare komanya ng'ati mbwati mosacha agateri eti marabuoni eng'uko nemaete eburoti omosacha are noburoti omosacha atari chai omogugu oyo nkio maete agokora iga ng'ombe ekoria ebituma biaye kwagenda ng'ati gamosaba amabera gakinya kamensio minto gakinya bere igo yabi genda risi nonya byonsi inje kwasa tibwati monto okogambera yani tata etigotegereri kiogoteba oyo wange mogungo emoboraka okogenda mogono nyore ngo yarira marabuoni asoka kuomania eng'uko naye kwogosabwa amabera naye anjera nang'aki baminto ogo yagosa manyana takoreteki tanchete ane naye gokorisirie omoboraka takorisia eraundi yeye kwarisia yegocha yani okona korisi kwanda kwandeke bao keri ng'oigu ng'ankia gokwana aye wakorasa omoboraka chibesa ichang'arisire nde chibesa chiria otakong'ang'irania ekeu chibesa gaki nchikoborete naye chibesa nchikoborete gaki ogotoreresi bono abagina igo moigweti muna kanganateba wasaka matega chibesa nchimoborete nano omwari tokomoa muomana wane mogondo achiere aye tai moae chibesa chiayaye moa obosi bwaye ababora kambare bara ababora kabang'iti ogomosaba obosi osongerere bituma omanya okobori ng'aki igo ndio tuoma abogete agasiba chieria akaremia ogonsaba ebituma marika abateba ng'omokungu oseravati nomobaraka okareteki orenge omonene agachika ng'eri charario rigwe nomoboraka First Kings baruotie ritang'ani 17 ebibugonane gotirimoka omokungu omoboraka akarageria Elicha naende igwa naramanya iga naende gokoba omoboraka ogosaba abasomba bomanene erindo ogende koba hosti onye komaete mate tekonyarekana iga abang'ina ntoigwane akabarabu toja koigwana mami onye komaete ng'ate tekonyarekana ayetiga yagoita bang'ang'a abageni ariso mata ng'arende bono ntunto genda arirende abageni bono barabutika tobanyore gari egemosangererekano ekianda ari ntogenda iga abang'ina ntoigwanene lakini into ari ntokoenda rende bono tokore kitari ntu ababe iwe buna marika bateba Luka 4:25 iye bateba ng'ari seravati ababura kaba arengo abange korendo yoma agakoraki agachorwa ogoita bang'ango chore gozi tiabageni orepi orarengereri ora ake sabu anya tari matis to basa kora to mochando